Ja, was machen wir mit dem Kabi? Kombinieren könne mer's net. Vielleicht könne mer's bei em irgendwie anstecken. Okay, was is jetzt los? Ach, wir sind das Ding da. Ach so, das is e Sackgasse. Ja, und was machen wir jetzt? Die schießen. Aber wir können nicht schießen. Da gibt's ein Medikit. Ja, und ja, was mach ich jetzt? Ja, schießen können wir nicht. Und vorbei können wir auch nicht. Ja, ganz kapiert hab ich die Sach noch nicht, aber ich denk, wir finden das außer. Waren wir da nicht grad eben? Oder is das was anderes? Ach, da waren wir doch grad. Ja, da können wir nicht rein. Ja. Haben wir denn nicht irgendwas, was wir noch brauchen könnten? Draußen war ja nix mehr. Ja, da draußen haben wir natürlich nix. Aber ich denk, wir müssen in dem Labyrinth viel mehr absuchen. Ja, is ja gut. Und dann findet man bestimmt irgendwas. Also probieren wir das gleich nochmal aus. So, also wir sind wieder da. Ja, ich weiß nicht, im Gehirn oder so. Rennen wir mal da um. Oder waren wir da schon? Links oder rechts? Rennen wir mal nach links. Mal schauen, wo's da hingeht. Ach, ein Schlüssel. Können wir den erwischen? Ja, einen Schlüssel haben wir. Den müssen wir jetzt grad noch zurückbringen. Un dann kann ma das Tor aufschließen. Ach, müssen wir die jetzt alle abknallen? Das is doch ein Witz, oder? Das sind doch so viel. Da haben wir 32 Gegner. Da is eine Sackgasse. Oh, wei, wir sind ja fast tot. Ja, also das wird auf jeden Fall lustig. Denn so einfach wird es nicht, wie's ausschaut. Zudem ist es mit der Maus ziemlich beschissen zum Steuern. Also wir dürfen auf jeden Fall nicht sterben. Mir wär's natürlich lieber, wenn ich das mit der Tastatur steuern kann. Aber so ist es eben diesmal nicht. So, einen Schlüssel haben wir. Und jetzt müssen wir grad noch zurück wieder zu dem Tor. Wenn möglich unverletzt. So, drin sind wir. Und hat schon wieder getroffen. So, Lebenspunkte haben wir noch fünf. Ja, toll. Und da drauf. Da hinten war keiner mehr. 29 Gegner haben wir noch. Lebenspunkte haben wir wieder fünf. Unten war ja nix. Ja, den haben wir. Es ist eine ziemliche Fieselerei mit dem Abschießen. Gut, zack, den haben wir. Und jetzt gehen wir mal den ersten Weg nach links. 26 Gegner haben wir noch. Lebenspunkte haben wir voll. Und da marschiert er noch rum. Gut. 25. Gut, die linke Seite haben wir gesäubert. Dann gehen wir mal da rein. Der ist fertig. Lebenspunkte haben wir noch fünf. Oh, da haben... Wie viel hammer noch? 19. 18. Ach, der holt zwo Schüsse aus. Die Ratte, die. Aber den hammer jetzt. 16 noch. So, do ware mer bereits. Do hinten ware mer aa schon. Gehn mer nochmal obi. Un jetzt gehn mer mal. Achso, do gibt's nur Medikit. Oben ware mer, oder? Genau, do ware mer schon. Ach du meine Fresse. Aber hammer gut gelöst. 13 noch. So, do is er doppelt erinnert. Weggert. Dann hammer do außen noch en. Is aa weggert. So, 11 Stück hammer noch. Puh. Achte noch. Bin ich gespannt, wo die alle san, die achte. Wahrscheinlich werre mer dann beim letzten, den werre mer dann ewig suche kenne. Ich hab keine Ahnung, wo mer noch hin sollen. Gut, dann laufe mer den Weg nochmal zurück. Ware mer do herum schon? Ich glaub mal net. Simmi? Do san zwo. Glück gehabt. Fünfe noch. So, gehn mer den ersten Weg uff. Drei. Hä? Un wo sollen die drei sei? Ja, es geht Suche schon los. Ich hab nämlich wirklich keine Ahnung mehr, wo die anderen drei sei sollen. Do hinten net, na, do ware mer schon. Do draußen ware noch keine jetzt. Na, do san mer kemme. Aber es müssen ja irgendwo noch drei sei. Das heißt, wir müssen alles ablaufen, um die letzten drei zu finden. Ware mer do schun hinten? Ach, do schau her. Do ware mer noch net hinten. Hab mer awwer net abgekriegt. Und wir haben's zum Glück geschafft. Ah, so, do hammer jetzt die Ding gekriegt. Die zwote Lampen. Und des heißt, wir kennen wieder in den Aufzug. Was is denn? Ach so. Minus 1. Das is der Stern da unten. Gut, wir sind da oben, da waren wir schon. 0, keine Ahnung, wo 0 is, aber wir müssen auf minus 1. Also denk ich jetzt einfach mal, weil uns ja der Typ uns den Stern vorgemacht hat. Jetzt müssen wir natürlich nur noch den Stern irgendwie hinkriegen. Nur wie? Zum Beispiel so. Und? Ach so, die Verbindung fehlt. Das schaut aber aa net so aus, als ob's passen dät. Ja, Stern muss sei. Aber es muss in der Mitte frei sei. Also das Viereck da muss frei sei. So, aber jetzt. Oha, was haben wir denn jetzt? Scheinbar nik. Oder kann er vielleicht mit dem Hammer? Aha, da hammer doch en Schlüssel herin. Ich glaab, mit em Schlüssel mache mer des Schloss eher auf als mit roher Gewalt. Gut, die plumpsen do obe. Des war mer klar. Aber wie stelle mer des an? Gut, wir können wieder zurücklegen. Oder haben wir wieder irgendwas vergessen? Ja, im Moment verstehe Vielleicht is der Schlüssel für Omat, dass mer des aufsperren kann. Ja, ich würd sagen, wir machen jetzt aber trotzdem a kleine Pause, damit ich das folgende Material wieder zusammenschneiden kann. Und beim nächsten Mal schauen wir dann weiter, dass wir die Typen ablossen und dass wir unseren Freund da hinten noch retten. So, hallo, hallo Leit. Und es geht weiter beim Machinarium. Ja, wir waren da herinnert in dem, ja, Kesselraum und haben da versucht, das Schloss aufzukriegen. Allerdings passt der Schlüssel nicht, was wir haben. Den haben wir nämlich da außer. Ja, wir können da runterschauen, das wissen wir. Da hinten kenne mer nix mache. Oder misse mer mit em Fahrstuhl nochmal uffifahre? Aber des kann ich mer gar net vorstelle. Oder hammer da herinnen was übersehn? Da is der Apparat zum Steuern vom Fahrstuhl. Da kenne mer nix mehr mache. Is da im Baam irgendwas drin? Was is denn eigentlich des da? Da hätt mer nämlich aa e Schlüsselloch drin und der passt da. Ach, des is natürlich klasse. Und da hammer, jetzt hammer a gefunden. Was is des für e Dosen? Kenne mer denn des da herinnen irgendwo verwenden? So, kenne mer denn, was mache mer eigentlich mit dem Ding? Gar nix. Kenne mer die Dosen abwerfe, war natürlich e Quatsch. Mit em Hammer benutzen, kenne mer aa net. Mit em Schloss. Ach, des is e Eisspray. Ja, jetzt hammer des Schloss eigefroren. Und jetzt kann mer's eventuell zertrümmern. Ja, schaut doch ganz gut aus. So, der Josef geht uffi. Und kann jetzt sei Freundin befreien. Also ich denk mal, dass er e Dirndl is. Ja, und jetzt? Jetzt sin mer da herum. Des Rätsel da hinten hammer gelöst. Die Frequenz hammer eingestellt. Aber die Melodie hammer noch net eingegeben. Also, wir haben sie herausgefunden. Aber es verschließt sich wieder. Ach so, jetzt steht da die Trumm. Jetzt werden mer des eingeben. So, pass auf, wie war denn des nochmal? Genau. So, und damit hammer die Treppen vierer zaubert. Jetzt is es aber wieder weg. Kenne mer den... Ach so, die Figur kenne mer net aktivieren. Vielleicht mittendrin. Weil da hammer e paar Sekunden Zeit. Jawohl, jetzt hat sich's draht und jetzt kann des gar nimmer eine. Ja, kenne mer denn jetzt da uffi? Kenne mer net? Doch. Ja, wir kraxeln jetzt da uffi zu dem Hubschrauber und fliegen damit in den nächsten Abschnitt, würd ich mal sagen. Mal schauen, wo's hiegeht. Ach, es is schon vorbei? Also wir fliegen net irgendwo hie, wir fliegen ins... Also ans Abspannende. Ja, Leute. Und somit war's das mit dem Projekt Machinarium. War auf jeden Fall a unterhaltsames Point-and-Click-Game. Mir hat es immer ganz gut gefallen, dass es da so liebevoll gemacht worden is mit der Grafik. Manchmal haben mich die Rätsel etwas gestört, weil mir die nicht direkt immer in der Aufnahme gleich geschafft haben. Also vereinzelt haben wir's schon geschafft. Aber oftmals hab ich dann eher offline das ausknobeln müssen, weil das dann sich doch ein bissel hingezogen hat. Ja, also, das war's jetzt. Also mehr Abspann gibt's, glaub ich, nicht. Und jetzt is die Aufnahme relativ kurz geworden, weil's doch gleich vorbei war. Gut, wie gesagt, beim nächsten Projekt sehen wir uns wieder. Und ich verabschiede mich und sag einfach mal Tschüss.